Senate people dem don start shidon for that side so for Yaoundé. Country people dem, inside meeting wey start for this same time, e be dey na hot one for big man, the oldest man for inside Senate house wey dem dey call am Fon V.E. Mukete. This one na after wey senator for SDF, dem call yi na Senator Kandem, e talk say Fon V.E. Mukete, e no be get right for shidon like the oldest man for inside Senate. And na so too e talk say even woman wey dem talk say e name na Senator Malice, e no be get for shidon for corner oldest senator, say e be the smallest man. All the one dem so na thing wey e start for that side so for Yaoundé this same time, as wey Senate people dem start for meet up for their number 2 legislative year. Inside tori for this afternoon too, we go talk for wuna SDF, e don hold Nkunkuma and CPDM, say na dem di make am palava for Northwest and Southwest e di so so go na for wowo wowo since wey this palava e start. This one, e be dey na for the ndongamen for NEC meeting wey SDF dem sef sef dem be get am for that side so for Bamenda. Case sef for Mancho BBC, president for military court, e come for office na for 12 minutes wey na time wey normal normal case e be don get for finish. Case e be get for start for 10 o'clock. President for military court, e di enter for office na for 12 minutes past 12. All this tori dem so, we go talk for wuna for this afternoon for inside Equinoxe Tori House. Big Pa talk for this afternoon, e di tell we say wetin? Say make you no do bahad for person wey you go meet up am time wey e di go for up. For seka say na the so so person, the same person, you go meet up am time wey you di turn back for ground. I say make you no bahad for person wey you meet up am time wey you go for up, for seka say na the same person you go meet up am time wey you di turn back for ground. Ndile Wilson wey e dey for that side so for United States for America, na yi send we Big Pa talk for this afternoon. I di turn back small time. Good afternoon, country people dem. We dey glad plenty for meet up wuna for this side. We go start with some other tori dem before we enter for chapter for Senate people dem and even case for Mancho BBC. Make we take wuna talk palava for road. We get this we national road number 5 wey di comot for this side so for Bekoko. The same road wey di waka sotey e reach for that side wey dem di call am say Mbouda for West Region. Na road wey e don di kill people dem plenty, road wey e don di make plenty accident dem. Na for seka say wetin? Road e no get coal tar, and na so too plenty road hole dem dey dey for road. All the motor dem wey their glass dem don broke broke so, na for seka accident wey dem don make am so so for this our national road number 5, wey we di talk say na national road, but the road sef sef e no dey fine at all at all. Na the road this wey dem di call am say national road. Big motor dem sef dem di pass wey dem get for cover their skin, dem no di cover am. Na only sansan you di meet up am for road, then hole dem wey dem dey for corner corner road. All the kind small small thing dem so, country people dem, na im wey e di make plenty accident dem e di pass for this our road dem wey dem call am say national road, wey e no dey for motor dem for waka. Place wey coal tar sef e get for be, coal tar e don old sotey e comot, old age don catch am. Motor dem, one dem wey dem get mind, dem go waka small small. One dem wey dem no get mind, dem waka with speed. The kind thing dem, accident e no di ever miss for we national road number 5, road wey e di comot for side for Bekoko sotey e land for that side so for Mbouda. So so palava for accident for seka say the road sef sef, better e no di follow at all at all. All day we di see as wey dem di go dig ground for some side. Dem say dem di come for come fix road, but our road dem dey so so get na sorry heart, sorry heart thing dem wey we di see am inside this chapter. Plenty people dem dey use the road, motor people dem, all dem dey cry for seka say if the road dem for dey fine and dem for dey open, dem no for di so so get their accident dem so as wey wuna di see am so on top the motor dem. All motor dem for that side, if you no be na correct man wey you di drive motor fine fine, you no go ever fit for do wetin? Ever fit for drive wey you no get accident. So people dem wey dey di use the road, dey di so so remind gomna say make dem try for see wetin wey dem go do am for dem. Make we hear some pa sef sef wey na driver too for that road. E talk for Jacques Nomolo im microphone. The road. Water don carry down the gravel. The waka dey create some for road. Time we dey come for next road, we dey come for some village, no know say stone dey for down. One day we don meet on some stone. We don knack am for the pump, we don fall for bush. Now if we don fall for bush so now, all passengers, some dem dey die, some dem dey get accident, some dem dey carry am for doctor. But we no dey succeed na that camion dem. Make governor try for look with that problem for that camion dem. Dem be before pour batch for system, now batch no dey again. Now dem waka hand dem leg. So dem dey fall for road. Na so we dey jam jam with motor dem all side. So dey fall for road for night. We dey wan come for night so meet us Soto. We wan dodge, we don fall na for Soto. We don fall for bush. Yes, na one of the pa dem that wey dey run for that road for Mbanga side and even for Loum side, road wey don dey cause plenty people dem for die. Jacquino Molom be put yi microphone too for some one lorry man, camion person wey e too e dey waka for the road. E get e own complaint dem wey e give am for we. Kill people na all day because we dey reach, we wan esquiver so, all the camion wey don come wey fumer dey for back, na so dey go jam am, boom, by deux, by trois morts. How no be na man for Ngom na don die, but the man na Lembenso never see am. But all day, all the one day wey na stone, camion go load stone sotey e dey pass number for camion. E wan take virage so, all that dey throw all motor for here. Waka, you go see am, vitre no dey. Waka, you go see am, vitre don burbu all. But say ngomna be comot loi say dey charger camion, dey bâcher. Dem dey charger, dem no dey bâcher, dem dey pass, all man dey see am. You go do how? You go put stone for roof for hold yi? You be ngomna, na ngomna no dey do. Yes, na one other person that wey dey use that road plenty plenty. So so palava for road. Make we talk small palava good thing. Even as say ngomna no dey do work for some side, some side dem dey wey dey try for member people dem fine fine. Make we take wuna go for Ndjungu Road for talk their own palava. Na people dem wey dem don dey suffer since, since, since wey e dey so dem dey for the earth. People dem for Ndjungu, country people dem, dem don dey do wetin for make identity card, dem get for comot go for Loum or dem comot go for that side for Mbanga for make birth certificate. Country people dem, inside the palava, last last, people dem for Ndjungu sef sef, dem don get their own place wey dem fit make their own birth certificate. And the big man sef sef, na yi that wey dey put yi hand for up for talk say e go do all thing wey court e tell yi say make e do am. E be dey swear na for that side so wey dem dey call am say wetin, for Mbanga their own court for first instance, say all the thing dem wey dem don talk say e get for do am, e go do am. So now so, people dem for Ndjungu Road wey na so so for that side for Moungo Division, dem no get for waka again go for Loum, dem no get for waka again go for that side for Mbanga or go for any place for go make birth certificate, for seka say dem don put their own office wey e dey na only for Ndjungu side. Na suffer wey dem be don dey suffer since, but last last, ngomna e don try for hear their cry, e don hear their cry, e don put the big man wey him sef sef na e go dey sign birth certificate. Mami dem sef sef wey dem wan marry, one dem wey dem wan make come we stay, dem don get person wey go shidon on top that chair for dey sign dem order book. So people dem for Ndjungu village now so dem don get place wey dem fit make their birth certificate, dem fit even sign marriage sef for inside dem. Dem no get for go right for Mbanga or for Loum for go do all that one. Even die certificate sef sef, dem go do all that thing now so for that side so for Ndjungu village. Make we hear Pa wey sef sef na yi dem wan put am like the oga kpatakpata for inside this palava for dey make birth certificate, sign birth certificate, marriage certificate and even die certificate for people dem for Ndjungu Road. Make we hear yi talk. Ngomna don give fine fine thing for Ndjungu Road. Yeah. Na me na we people go work. I dey talk for any woman, any papa wey dem don born pikin, say dem come, dem make certificate birth for dem pikin. I dey talk for all people wey dem dey stay with the woman, wey dem dey call am all the time violence, say e finish, say dem come now, dem make dem book. Yes, make we hear some other people dem for inside Ndjungu village wey dem talk for Jacques Nomulo yi microphone. Dem dey glad plenty too say place wey dem fit make birth certificate e don come. Dem no go dey waka again plenty plenty for make birth certificate. Make we hear dem. When we born pikin, e make acte de naissance for we pikin wey for Njombe or for Mbanga. Suffer don finish. For Ndjungu Route, we don be fine. First time we be suffer, we be suffer plenty. We be go na Mombo, surtout say Mbanga ya, because first time we be ya na for Mbanga. We don glad plenty how wey sous-préfet dem don make sotey dem give we own poste and na we own secrétaire for Ndjungu Route. Because we be suffer, we be come for Mbanga, all the people dey go for Njombe. We don glad plenty. Me sef, I don glad beaucoup. We get glad for pikin, for married, même jusqu'au décès. So na people dem that for Njongo Road, na for inside Moungo Division. We talk last last, ngomna don hear dem. At least ngomna don do that one better. Make we talk now palava for this senator dem, country people dem. We talk palava for senator as we talk for this chapter for vote after wey Constitutional Council e be announce talk chapter for result for Senate people dem, country people dem. Now so Senate people dem dey meet up for that side so for Yaoundé. Na the first time wey dem dey meet up for inside this 2018, and na the number 2 legislative year wey dem dey shidon for inside. And sabi say SDF, their own senator wey dem call am say Senator Kandem, after wey Fonvi E. Mukete e read, read, read people their name dem, e tanap for table for talk say wetin, Fonvi E. Mukete e no be get right for shidon on top that chair like big man for Senate people dem. Say e no get right for sika say e be na big man for some company, and according to law for inside country, dem say big man for company or when you dey do something, you no get right for shidon on top the same chair like president. Na so too Oga Kandem e talk say Senator Malice, wey dem talk say be the youngest senator too, yi too e no be get for shidon for dey like the smallest senator for inside house. Na all the kind one dem so wey don start happen for inside senator house as wey this palava for Senate e dey start. And sabi say Fonvi E. Mukete e turn back for answer Senator Kandem, say for palava for who get for talk, say who no get for shidon, that one e left na for some commission wey na dem sef sef dem get for talk. So Senate people dem don start for meet up today. Sabi say the big big question and the big big thing wey all man dey wait for hear na whether wetin, whether Marcel Niat Njifenji e go remain like president for Senate people dem or change e go come for that side after meeting wey e go happen today. Sabi say dem get for vote even bureau for that side so for Senate dem as wey start today. Tomorrow we go turn back with una with better image dem wey e comot for that side so for Yaoundé. Make we talk another palava now so, country people dem. We enter for palava for National Executive Committee people dem for SDF. Dem sef sef dem be meet up for inside Bamenda weekend wey pass, and na Pa Ni John sef sef e be dey for before this ndongamen wey e happen. Inside that ndongamen, e be dey na for say wetin, make dem check wetin wey e don pass for ground after their national meeting wey e be pass for Bamenda. And on top that one, dem be get for talk with their senator dem wey dem get for enter for Yaoundé today for wetin wey dem get for do and for check too palava for Northwest and Southwest. After ndongamen finish for NEC people dem for that side for Bamenda, wetin dem talk? The big big book wey dem sign am na say wetin? Dem say Nkunkuma na e don make am all the palava wey dey happen for Northwest and Southwest, e don stay sotey today. And na so too dem dey talk for Nkunkuma say wetin? E no fit talk say war with the people dem, then e win that war. Na so dem talk for Nkunkuma. Na so too SDF e dey talk say na Nkunkuma party e make am SDF, e dey wan come make am make SDF e foot the kenekene for ground. All that one dem so, dem blame na Nkunkuma and dem don talk say make Nkunkuma e try for find solution for inside this sick wey dey worry people dem for Northwest and Southwest. And dem talk say palava too for President Osih Joshua wey dem put yi like person wey get for drag rope with Nkunkuma for vote for 2018 vote. Dem talk say small time dem go start turn turn with yi for all the 10 region dem for show am for people dem say true true na their person this wey e carry all their hope dem for their hand. So the meeting e finish and dem don talk say make Nkunkuma e find solution for inside this chapter for Northwest and Southwest. Now we go left that one for NEC. We talk palava for Mancho BBC. Country people dem, wuna sabi say this paddy man, dem don change e date for court. Any day dem carry am go for court, dem say dem don change am. Any day dem don change am. Today too, this case e be don get for start since for 10 o'clock. Now sef, we for dey talk whether dem don give casting go for Mancho BBC and the other kombi dem or not. But president for military court for Yaoundé, e come work na for 12 minutes past 12, wey case e be get for be for 10 o'clock for this morning time. So sotey now, we never fit for talk whether the court case e don start or not. But sabi say plenty people dem dey fear and dem dey talk say even if dem wan give Mancho BBC plenty casting go, casting make e no over be some kind way. Sabi say other one dem wey dem don first give dem casting, dem don give dem 12 year for ngata and other small small thing dem inside this palava. Even Barrister Agbor Balla Felix, wey be sef sef person for palava for human rights, e dey for that side so for Nouakchott. E don talk say make other people dem, dem join their mop for talk say wetin, make dem finally left Mancho BBC free, or even this chapter for Northwest and Southwest. So na all the thing dem that wey e get for happen as we dey wait. Mancho BBC, as wey I talk, e case e dey for court, and today so na we go hear whether dem go give casting or dem go change am again for meet up another day. President for military court, e come na for 12 minutes past 12, wey normal normal case e be don get for start for 10 o'clock. So as wey tori dey pass, we go talk for am inside this chapter wey e concern Mancho BBC. We go comot for outside this palava now, so we take wuna for place wey dem dey call am say wetin? Dem dey call am say Ndian Division, and na for talk say wetin o, Lebialem, for talk as wey governor for Southwest e put for chair official SDO for Lebialem, Eta Mbokaya Asu, inside the Ngando ground sef sef. As wuna dey take see am, population e no be first come. Delegate dem wey dem dey dey, na only 10 dem answer present. Na so too Kamamru people dem, dem sef sef dem no dey plenty for that side so wey dem dey call am say Lebialem. Population all e don run for that side wey dem dey call am say wetin, Lebialem. Inside the talk wey Oga Okalia Bilai talk, e try for talk for people dem for Lebialem say wetin, say dem be dey first vex say dem never put dem for ngomna, dem don put dem for ngomna. Sotey on top that one, Nkunkuma sef sef e don put one person inside SDO work, Fowan Lawrence, for that side so dem dey call am say Lebialem or for Ndian Division. All that one dem so, e don talk say make that people dem dey fight, dem put their gun dem for ground, dem turn back for inside. Sabi say this Ngando e pass wey people dem sef sef dem no be dey plenty, and motor sef sef wey e dey so e get for carry new SDO, sotey now dem no fit talk which motor dem go give am for yi. The first motor e don already spoil. The other SDO wey dem be get for change yi, wey dem dey call yi say Ongito Zakaria, e no be dey sef for place wey dem be dey change yi, for seka say gun e be hala for yi skin before dem be wan move yi so for chair. So na so e pass for that side so for Lebialem, as wey Eta Mbokaya Asu e shidon for chair. We go left that chapter now, so we take wuna talk palava for refugee people dem, we country people dem, mami dem, papa dem wey dem don run comot for country for seka confusion for Northwest and Southwest. For that side for Amanam, dem don so so dey act, and Gurad people dem e dey so so turn turn for give chop as wey e pass. So Amana too, inside week wey e pass, na so too refugee people dem, dem talk again, dem sit chop again after wey dem don dey cry plenty time wey chop e no dey. According to figure dem wey we get am for that side for Amanam, e don go up now again for 5,000 people dem wey dem don run again, dem don add again for that side so for Amana. Amana, as wuna sabi, e dey na for Nigeria, na for there wey plenty of we papa dem, mami dem wey dem run comot for country, dem don run go. Small pikin dem that wey dem be get for go too for school, sotey now dem never fit for turn back for school for seka plenty thing dem wey dey pass for their own country. Dem get for dey answer question before dem even chop one biscuit, country people dem. Some of the pikin dem sef sef, dem don even start forget side wey dem comot. Yes, dem don start forget side wey dem comot. Dem ask dem say, "You comot na for which country?" Dem no sabi the country name wey dem comot again. Na for seka say dem never dey go school, and even Oga Aya sef sef be dey there again for meet up with this pikin dem, for talk with dem as wey their kombi dem dey dey na for school. Dem, dem never fit for go school for seka this palava for Northwest and Southwest. Sabi say na yi wey carry plenty of dem, dem run go for that side for Nigeria. And sotey now, no nothing e never be talk on top this palava. Na small small pikin dem that wey dem too dey suffer for innocent kind suffer dem wey dem no sabi wetin wey e pass. Make we go back for Amana for show wuna say hungry e don reach na different level. Place wey you dey see the people dem dey run go, na for seka say dem don keep chop for there, dem be dey fight. Make wuna see am. Last story for this afternoon, we go take wuna go for Ndian Division for talk palava the new SDO wey dey put yi for chair. Fowan Lawrence, e don already start work work. Na yi office that for that side so for Ndian Division. Oga Fowan Lawrence, wey na the new senior divisional officer for that side so for Ndian, e don hold yi first ndongamen with the people dem for that side so for Ndian Division. Dem call am say security meeting. E be dey na time for Oga Fowan Lawrence, SDO for Ndian Division, for talk with people dem for Ndian, delegate dem and even Kamamburu people dem, for check as wey dem fit turn back Ndian Division for normal place wey play nothing e no go dey pass. Na the first meeting this wey e dey happen am since wey e shidon for chair like SDO for that side so for Ndian. Sabi say Fowan Lawrence, e chop na chair for Oga Eta Mbokaya Asu wey dem don send yi for that side so for Lebialem Division for the same chair. So Fowan Lawrence, e be meet up with all people dem for Ndian Division, first ndongamen since wey e enter for dey like SDO for inside Ndian Division. Now so make we talk palava for newspaper. The Guardian Post wey dey for outside for this same time, e dey tell we say wetin? United States for America sef sef, e dey talk palava say wetin? Say people dem wey dem don dey kill am, say na Kamamburu people dem don dey kill people dem, and dem don dey do wetin? Dem no dey respect people dem right for that side so dem dey call am say Northwest and Southwest. Inside the same Guardian Post, lawyer dem sef sef, dem dey beg say make dem left Atangana Kuna after wey e don pay 1.7 billion wey dem talk say na money wey e thief am from gomna. Na so too dem dey tell we say CPDM people dem, na dem go flop for inside Senate House today as wey Senate people dem, dem start for meet up. So so for inside tori wey newspaper dem talk, make we enter for the Rambler newspaper wey e dey for outside. The Rambler, e dey tell we say wetin? Palava fake doki wey Oga Ekema Patrick, mayor for that side so for Buea, e carry am. Na yi now wey e dey make tori for inside lawyer people dem their house wey na court. So so for inside the Rambler, dem dey tell we some tori say na today we go sabi wetin kasingo wey dem go give am for Anglophone prisoner people dem. Mancho BBC sef sef e dey inside. SASE their own tori too, e dey for inside the Rambler wey e dey for outside this same time. Another tori wey we enter for inside dey na The Horizon. The Horizon wey dey for outside too this same time, e enter back for tell we chapter for president vote for 2018. Dem dey ask na big big question: wetin e dey make people dem for opposition side for sabi say dem dey kampe inside that palava? You go fit read am for Horizon. Horizon too turn back for that tori for tell we as wey Queen Elisa yi country, e don drag yi ear for talk say make gomna for country here, e find medicine wey e fit look out sick wey e dey happen for Northwest and Southwest. So so for inside The Horizon, tori for palava governor yi motor and people dem wey dem be wan go put new SDO for chair, wey dem be meet up dem for road. Horizon, e get all that tori wey dey for outside this same time. So na the small tori dem that wey we see am and wetin wey we kombi dem for newspaper dem talk am for this afternoon. Make we show wuna this pikin wey e don lost. We go turn back for this announce for this young boy wey dem dey call yi say wetin? Tida Amorose Bonheur. E get na 9 years and dem talk say this pikin, e be comot for house since for number 15 day for this very moon around 10 o'clock, and since that time e never turn back for their family house wey e dey na for side wey dem dey call am say Kribi. For inside the palava, dem talk say dem see this small pikin with some man, two man pikin dem for that side so for Yaoundé. So people dem for Tida wey dem dey call am Oga Kameni, e dey beg any person wey e don see this pikin wey get na only 9 years, wey e dey talk French fine, say make dem bring yi for Equinoxe Tori House or dem call the tingling tingling number dem: 675 910 266, 651 494 451 or 676 477 737. We take am too for Emmanuel Macron yi country talk. Monsieur Kameni annonce la disparition de son neveu, le nommé Tida Amorose Bonhomme. Il est âgé de 9 ans. Il sera sorti de la maison jeudi, le 15 avril, aux environs de 10 heures, se rendre dans une destination inconnue et depuis lors, il n'est pas retourné au domicile familial sis à Kribi. on aurait aperçu le jeune garçon dans la ville de Yaoundé, aux côtés de deux messieurs. Le petit Tida exprime très bien en français. Monsieur Kameni prie toute personne qui hébergerait ou qui reconnaît cet enfant de bien vouloir se rapprocher de la radio Équinoxe sise à Bonakangwa ou de la contacter au numéro suivant : 675 910 266, 651 494 451, 676 477 737. So na the tori dem that wey we get am for wuna for this afternoon, country people dem. Tori go continue for this side for Equinoxe Tori House. Make wuna no shake. If you don top table, chop chop fine, bon appétit. Ambassador go turn back for some time. Wuna hold am tight.